Eñin ej ṃweko. Ṃweko ñan baaṃle ko. Koṃ ekōtak ñan jikin kāmen. Epojak kumi ke. Ejjejet. Eobrak. Etan wōt jako im lukkuun obrak. Ej maat. Okay, okay. Should I just go straight? What a game. Alina! Eñin ej Jati. Juon jikin eo eḷap an aiboojoj. Ijo kōm kar program ie, kōṃṃan activity ie, eḷap an area e. Juon area eṃṃan. Etal eṇ. Koṃ etal ṇe tutu ilo bōkḷọk ajri ko rej tutu jekā laḷ. Im Sky etan men eṇ. Sky. Juon jikin eo eḷap an erreo. Elōñ ṃōn ṃōñā ijo, elōñ jikin volleyball. Juon jikin volleyball. Jikin an ajri playground bwiddo. Bathroom, elōñ bathroom, elōñ ṃōn ṃōñā. Ejejej. Jeḷā kajjitōk kake. Activity, jikin activity im jikin ṃōñā. Juon iiō. Ije kwōj in ri-Jebwe. Jikin kōmat. Kōkillepin wōt jikin kōmat ke wōt. Juon bar jikin volleyball. Eḷap an erreo ije. Enaaj ṃōn kappojak. Juon area erreo, otem erreo. Ejamar kiiō, kwōjeḷā iien jamar. Iien an baaṃle im jikin jarom. Juon ej jiwat. Kōṃṃan activity. Juon jikin eḷap an erreo. Erreo ṃōṃan. Aiboojoj. Ekwe, jenaaj tok ñan jikin tutu eṇ. How you doing? So, you said it's down in Stony Point.